Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nuima baw-awr nuima nar-eu garkawv mae. Aqdui yawmuiq-aer yanr-awq. Maqyanr nar, nawmaf-euq lafkhoer tiqghaq nav, Miqyaer-euq guiqlanq maqya nmq-mr de. Nawmaf-anr banq-eu muiq-eu khaqjawf ni ghae-eu duqcir, nawmaf-euq lafkhoer dovle-awr, armaf maqlan ni-anr doflar-eu bawle laer, Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 15, yawhuiq 12 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima baw-awr nuima nar-eu heulof-aer mawrlar-eu mae. Tiq, tiqjeq-aq, laqkhaq maqcaer nya, nuisar maqya nya-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima paer-awr nuima lanrlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nuima cawv-awr nuima nar, nuima baw-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuikhanr maqshir-aer nuikhanr jav-eu noeqshaq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, iqbax maqpyaeq ni yawbanq yawlaeq gui-eu mae. Kov jeq tiqjeq-aq, noeqdoer noeqdoer-aer nuima daf-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, jabu jadoer jadoer-aer daeqkhoeq khoeq-eu mae. Maqgaq gar maqmawr gar jawr-awr daeqkhoeq khoeq-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, yawhaiq yawdoer jeq janrkhof naeq mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav tiq ghaq tirghaq dawqtmr lafov laftaef bawbaw-aer, tiq ghaq tirghaq ngaeqcoeq ngaeqciv ngaeqdav ngaeqdav-aer, nuima maqsar-aer, nuima baw-awr nuima nar nuima dav-eu tsawrhaq myaq duidui luf gar aqdui yamawr-eu ma. Tiq ghaq tiq nav nae tiq ghaq tirghaq-anr maqtsaq-eu jeq janrnaeq mrnaeq laer ghae ghae-aer mrcoeq janrcoeq naeqlaf-eu jeq-anr maqngaer ler coer-aer, nuima paer paer-aer nuima cawv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqpov tiqnav tiq ghaq tirghaq yawkaq maqyaef maryaef-aer lavtanq lavnar-eu lafkhoer khawf javlar nya-eu jeq pyeuflar nya mae. Aerkhawf, aqdui lavtanq naeq-eu laer lavnar naeq-eu laer janr-eu maqngeur-eu jeq khawf pyeuflar nya taef-a. Aerkhawf, teulof-aer maqngeurni dirdaq-aer lavyaef lavyaef-aer lavtanq lavnar naeq lavca naeq nya mae. Teulof-aer pyeuflar nya-eu mirnae yayanr mae. Maqyanr nar, aqsurghaq-anr maqkaq keuvle nya mae. Maqkeuvle minav-aer maqpyeuflar minav-aer yayanr mae. Tiq ghaq tirghaq nuima lafghof maqya baw-ir ni yanr-eu tsaq mae. Nuima baw-awr nuima nar-eu heu-aq, aqcawq-anr coeq-eu maqngeur-a. Yawqha-anr coeqlar deuqlar-eu taefmae. Yawqha-euq nuinoeq nuidur-anr coeqlar, yawqha-euq nuima hawr-eu mawrdo saflar-anr khawf coeqlar-eu nargawr-anr dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima baw-awr nuima nar-eu jeq aqjeq mirnae javlar-eu nga. Heulof-aer mae. Tiq tiqjeq-aq, yawqha nae noeqtaq-eu lof-aer maqjav maqpyeuf lar-eu mirnae mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha nae noeqtmq-eu lof-aer maqpyeuf lar-eu uqtaf, maqya nya-eu mirnae mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha nae sanqtiq tif-eu jeq jav-eu maq lavsav-eu mirnae mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nuima paer-eu nuipaer nae bi ghaqler-eu mirnae mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yawqha aqcawq-anr iqbax maqpyaeq-eu mirnae mae. Kof jeq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha ngar-aq, tiqjeq maqlaeq maqtsaq, ngar-aq, yawshuif yawdawr yawtsaq yawdawr ma laer taef-aer, yawqha-euq maeqshi taef-aer haw-eu mirnae noeq-eu mirnae mae. Siq jeq tiqjeq-aq, yawqha nuima nar nuima baw-eu deuq naeq-aer gm-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima baw-awr nuima nar-eu jeq heu-aq, heudeuq baqdanae pyeufnya-eu mae. Teumirnae, nuima nar nuima baw-eu heujeq-anr deuvghaq nyani yalaejae mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 15 khawr-eu 18, yawhuiq 18 yawnyir 15 khawr-eu 18 lafkhoer hawsher. Nawq-euq maernmr nawq-anr mrlaeq laf nar, nawr aqyawf jawrgar ir-awr aqyawf-euq yawlaeq toeqmaeq naeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maernmr laer aer-eu-aq, jan-eu Kalizaq cawqcawq-anr aermawf-eu ma. Jan-eu Kalizaq cawqcawq tiq ghaq tirghaq yawkaq mrlaeq nar, tiq ghaq tirghaq iqbax jadov-awr, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr pyaeq-eu khawf, aqdui tiq ghaq tirghaq-euq yawlaeq jav-eu iqbax maqpyaeq nar, Miqyaer khawf aqdui-euq iqbax-anr maqpyaeq naeqlaf-a. Teumirnae, aqdui teulof-aer janr ngae, yawqha-euq maernmr yawkaq taef-aer ciqcurni janrtsaq geuf-awq. Yawqha-euq maernmr yawqha-euq aerdawq-anr narhaq geuf naeqlaf nar, nawr nawq-euq maernmr-anr yakhof-eu mae. Aerkhawf, aqyawf nawq nae aer-euq gar maqgeuf naeqlaf nar, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, kharngaeq-eu dawq yawqdawq navluf-anr bi gaqtaq nyani-euq tsawrkaq nyiq ghaq smr ghaq byanni-anr sheuqghae-awq. Aqyawf aqyawfmaf-euq dawq-anr khawf maqnarhaq nar, garkawv khoer dawqtawvluf Kalizaq armur-anr jawrnaeq-awq. Kalizaq armur nae jawrnaeq-eu garkhawf maqnarhaq geuf nar, yawli uqduq keuvlar taq-euq mirnae, lawrkiqzaq deuq hawr-eu kawqtaf-eu tsawrhaq deuq-anr sawrjaev naeq-eu lof-aer sawrjaev naeq-awq. Maqpyaeq taqni yawkawr-aer lavsav-awr iqbax sharpyaeq-awq. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf taef-a. Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr yif-awr yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer, aqyawf aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui nae mrlaeq mrcar taq-euq yawlaeq yawca dawqtawvluf-anr tsiqshawr jaenaeq laf taef-a. Aqdui iqbax maqmr-aq, maqlaeq maqca laer aer-eu nar, Miqyaer jaqmyawf myawf-eu mae laer aqdui aer gar dur-eu mirnae, aqdui-euq lafkhoer aqyawf-euq dawq maqanr-a. Teubaqda nae aqdui iqbax maqtaq ni iqbax pyaeq-awq. Aqcawq-anr nuima nar, nuima baw-eu, nuima paer-eu, aqcawq naeq-aer iqdaeq iqcae dov-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq, yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, heudeuq dawqtawvluf byaerdzae yaf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq-eu iqbax pyaeq-awq laer, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 31 khawr 32, yawhuiq 4 yawnyir 31 khawr-eu 32 lafkhoer aer-eu mae. Sanqtiq tiq-eu jav nar, lavtsaq-awq. Jeqhuq nawnyaf yawkaq tanqjoer-awr lavtsaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Kali-euq lafkhoer nawnyaf tiq ghaq tirghaq maernmr yawkaq pyeuf-eu mae. Ciqcurni tiq ur pyaevcaev-euq maernmr yaq lof-aer, Kali-euq ghawrmawr lafkhoer gawfluf tafluf-eu mirnae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, dawqtawvluf tiqma tiqda yaq pyeuf-awr, tiq ur pyaevcaev-euq yaq lof-aer pyeuf-eu mae. Teumirnae, Jarlif heu canr-euq lafkhoer maernmr laer aer-eu dawq heudawq-anr jan-eu Kalizaq cawqcawq-anr aermawf-eu mae. Teumirnae, Jarlif heu canr-eu lafkhoer maernmr laer aer-eu dawq heudawq-aq, jan-eu Kalizaq cawqcawq-anr aermawf-eu mae. Maernmr lof-aer pyeuf-eu Kalizaq yawkaq aqjox-aer yapyeuf, aqjox-aer yaghae ta laer aernar, Miqyaer pyeuf-eu lof-aer pyeuf-awr, Miqyaer gaq-eu lof-aer yagaq, Miqyaer haw-eu lof-aer yahaw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaqdeuq yawqghaq navluf Miqyaer pyeuf-eu lof-aer aqjox-aer yapyeuf ta laer aernar, yawjeq majeq-aer ngae, khaqlaq-eu zaq khaqlaq aqma mawr byaf-euq lof-aer zaqdeuq khawf byaf-euq mae. Khaqpaq-eu zaq aqma mawr cawq-eu lof-aer zaqdeuq khawf cawq-eu mae. Arka-euq zaq arka aqma mawr bicaev-aer can-eu lof-aer, arka-euq zaq dawqtawvluf bicaev-aer can-eu mae. Arlawr aqma mawr uqma nae joejoe-aer can-eu mirnae, arlawr-euq zaq khardaef le-euq dawqtawvluf, aqkuir maqtsof-aer uqma nae joejoe-aer can-eu mae. Teugar durni, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu ghaq pyeuf-eu, yawtsaq yawdawr ghaq pyeuf-eu, yawmuiq yawshawr ghaq pyeuf-awr, sarjax yif-eu maqpov maqpar larni, mirnan iqnan khawr-eu mqmaq maqbyav yarzir keuvni yif-eu Miqyaer mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf Miqyaer pyeuf-eu lof-aer yapyeuf, Miqyaer gaq-eu lof-aer Kalizaq cawqcawq yagaq-eu mae. Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq-euq yawlaeq jadov jamaeq naeq-awr, tiq ghaq tirghaq hageuf-awr, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeqnaeq-eu mae. Miqyaer haw-eu lof-aer haw, Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, Miqyaer yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28, yawhuiq 8 yawnyir 28 lafkhoer, Miqyaer-euq nuikhanr gharduq bimr-eu laer kurdov taq-euq aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq, yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq bidov larni Miqyaer mrluf mae. Miqyaer-euq zaqyo-aq, maernmr ghawqmyani-euq lafkhoer aqyuif yuifshaq ghaq lof-aer pyeuflar-awr, Miqyaer nae tserdov ghaq-euq tsawrhaq deuq zaqyo lof-aer durlarni, Miqyaer nae sheuqceuv dov taq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae sheuqceuv dov taq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf kur-awr, aqyawf nae kur-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr tsaqler canler nyani aqyawf jan-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, aqdir aqmar Miqyaer daef-eu lof-aer daef-awr, Miqyaer pyeuf-eu lof-aer pyeuf-eu, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr tsaqler canler ghaq-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq yawshaef khanqsaer tsawrhaq teudeuq-anr khawf bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqjeq navluf Miqyaer pyeuf-eu lof-aer pyeuf nyani, Miqyaer haw-eu lof-aer haw nyani, guiqlanq sharshar-aer Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awq. Maernmr pyeuf-eu Kalizaq tiq ghaq tirghaq mrlaeq mrca-eu jeq jav, sanqtiq tiq-eu jeq jav nar, iqbax jadov-awr, tiq ghaq tirghaq-euq gharduq Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf ni guiqlanq shar-awq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, baoq huiqdui dui-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 16, Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, shiqshaq jir paw nargawr baw-awr narluf-eu lof-aer, saflar paw iqbax-euq nargawr narluf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr shar nar, Miqyaer bi taqler nya mae. Shiqshaq jir paw narluf-eu nargawr nymq-mr aqdui tiqkhaeq daef ngae, yanar yagawr luf-eu jeq gharduq khawf, Miqyaer-anr shar nar, Miqyaer lavtaq naeq nya mae. Iqbax baqdanae shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr maqya ir-eu iqbax nargawr-anr khawf, Miqyaer lavtaq naeq nya mae. Shiqshaq jir paw aqdui narluf-eu nargawr heu-aq, maqhuiq-a siq. Saflar paw narluf-eu iqbax-euq nargawr narluf-eu heu-aq, ardzaeq-aer huiq ardzaeq-aer hae-eu mirnae, Miqyaer-anr maqshar nar, Miqyaer iqbax maqpyaeq naeqlaf nya-eu mirnae, iqbax baqdanae shir-awr, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr mqmaq maqbyav yazir yapuf ir-awr, nuisar maqof nuisar maqya nyani yashaq saef ir-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq saflar paw narluf-eu iqbax nargawr taqler nyani, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-awr, nargawr lavtaq naeqlaf nyani yashar-euq mae. Aqdui-euq iqbax nargawr-euq gharduq, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr lafyaq khoertav kamq shir ngae, lafyaq khoertav pidzae jir-eu mae. Teumirnae, aqdui iqbax baqdanae saflar nargawr bawluf-eu jeq, lafyaq khoertav nae yoerle-euq Yeqsur-euq siq nae tsiqshawr naeqlaf-awr, iqbax nargawr lavtaq naeqlaf-euq mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, saflar paw narluf-eu nargawr taqler-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr Miqyaer-anr shar-euq jeq-anr Miqyaer narhaq naeqlaf-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, baoq anr-eu mae. Arhu jawr dzeur laf-euq Miqyaer-euq gar mr yaq, Erliryav laer kur-eu ghaq, yawtsaq yawdawr lafkhoer Miqyaer-euq gar mr-euq, Miqyaer nuikhanr shir-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teungae yamq-anr, Saqmaqliv mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq ghaq, Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni daef-eu mirnae, mirkhanq teukhanq-anr uqyaer taqbi yaer le laer shar-eu mae. Aqyawf nae shar-euq lof-aer Miqyaer narhaq naeq-awr, smr khof mqtav tiqpav uqyaer maqyaer le-eu mirnae, jeqcu mawrnyoq mrkar sarkar sanqlanq ghawqdar bawrtsanq sanqlanq javguv javgav jircuq ni guirdeur ni pyeuf-ir jir-awr yashaq saef lef-eu mae. Smr khof tiqpav dzeur ir-awr, uqyaer bi yaer le-awq laer parsar ngae, Miqyaer Saqmaqliv mirkhanq Khoerkhanq-anr uqyaer parbi yaerle-awr, mirtsaq mirmuiq muiqlar-awr, sanqlanq ghawqdar javguv javgav deuq bimuiq lar-awr, jaqlav ghovcaer deuq bi lovle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima baw-awr nuima nar-eu deuq naeq-aer taqgmr ler. Nuima yawshuif deuq hawr-eu yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawq taq cawq-awq. Cawq nar, nawr khawf aqyawfmaf lof-aer pyeuflar-awr, maqdaef parnya ni pyeuflar taef-a. Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Tsawrmuiq naeq-aer cawq nar, tsawrmuiq pyeuf. Yawhaiq deuq naeq-aer cawq nar, yawhaiq pyeuflar-eu mae laer aer-eu mae. Dawqdaq-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 23, yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovle-eu mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Maqtsaq-eu dawq taqtmr, maqdawr-eu dawq taqngae. Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw dawrcoeni haw-awq. Shafdawr-eu jeq-anr uqduq taq ciqceuq. Nawr kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-anr garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awq. Nawq nae kharmr-euq jeq guiqlanq baw taef-a. Gar-eu gartav kuirtof maqciq anr ni yawhaiq jeq-anr yanrzanr-aer can-awq. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 15, yawhuiq 12 yawnyir 15 lafkhoer-eu, nawmaf yawmuiq jeq-anr yanr-awq. Maqyanr nar, Miqyaer-euq guiqlanq maqya nmr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima baw-awr nuima nar-eu jeq-anr aqjox-aer yadeuv ghaq ta laer aer nar, maqpyaeq taqni yawkawr kawr-aer lavsav-awq. Maqlavsav nar, par huiqdzaeq lar, par khavdzaeq lar taef-a. Yawkawr-aer iqbax sharpyaeq-awq. Yawqha dzerdzaq-anr nae le laq maqngeur nar, yawqha-euq aqyuif aqnyir dzerdzaq-anr nae nga laq laer, yawkawr-aer cawtser duq-awr iqbax sharpyaeq-awq. Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf taef-a. Iqbax maqtaq ni iqbax pyaeq-awq. Sanqtif tif-eu jav nar, yawkawr-aer lavtsaq ir-awq. Miqyaer aqjox-aer haw-eu nga laer aqdui khawf khoerlof-aer haw-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq sharsar-aer Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awq. Tiq ghaq tirghaq gharduq guiqlanq shar-awq. Guiqlanq shar ngae, kharmawf kharloq-eu jeq sharmawf-eu lof-aer shar-awq. Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu, nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer-anr bosav naeqlaf taef-a. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr zawrma-aer huiq nya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni. Ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gar-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.